kiri maimbau. Ah, deh, ya. Tapi suruah kiri maimbau. Rapek sagalo. Silap. Rapek sagalo. Niniak mamak. Ahli ulama. Jadi pandai. 100, 1. Langsung, langsung. Langsung, langsung. Iya. Duduk, duduk, duduk sini. Sampiang, sampiang dah. Iya. Kawan aja. Semangat bana. Tapi suko kiri maimbau. Sarapek sagalo, niniak mamak, ahli ulama, cadiak pandai. Satu angkoro sapatiko, satu pamuda sakali. Ha, kiki barulang ituang, pamuda ituang. Apo pertanyaan? Kok jauah datang, hampir lah tibo. Mah tibo kiri siko. Tikai jinjang, tapek bandua. Baru kayo kaduo tapek duo sanso yo. Kok datang lo ni. Kalau ado lah kadiak. Kalau kadiak lah suruik. Payah, payah lapeh. Nak manyabuik buah parundiangan, ciek duo ateh kabadan alakah tak undang ka tapek. Atau dibaco, adapun dia tetap berkeputusan, ke kiri. Sampai. Kato lu manjawab, undiang lu kumbalian tu, tapi yang ka urang sumando, urang loko, urang diam tu. Baiklah, sekian dah. lah. Ndak, iyo, itu iyo, iyo. Sumando lah. Itu nan panjang tu tadi lah. Selesai, Sumando. Bilang, oh, ini. Yo, wah, lah mah. Tukuik samameh samo bapak. Itulah budo. Kami ateh namo suku Pengkai. Nah, ado palak nan tanu, nan ka dipabarasiahan, ma dilateh-lateh. Palak ko dituka jaguang. Kini, oh, kacang, kacang. Tumbuah sali dolai. Apo tumbuah sali dolai ko? Oh, kacang. Daun lah tumbuah. Daun tumbuah sali dolai. Alah manjalo lo, kan? Nak mancari junjuangan. Itulah kaba ka kudo. Junjuangan ni ma ko aja kudo? Di hati. Deh. Tapi singgo gambar surang, si Pet, kami anam duo anam bagogong. Iya. Bukan aja imbau, teman mah ada jual namonyo. Jual namonyo. Kalau kan si urang masak, namonyo tu pernah ada order tapi kopi tu imbau. Iya. Namonyo apa tu jual masuk yang murah. Awalnya jual kopi dan jual namonyo masak bulan-bulan belakang, orang di kopi lah pada bilang, namonyo kemana ko? Antara mamak ya, ayah tu imbau, mamak ya kan. Iya. Maaf, ada kemana biji di bawah katiko. Bau di namonyo. Bau di namonyo. Apa dia sopek namonyo? Daripado urang sumando namonyo, dari dia tanah sabidang namonyo, dari lateh-lateh, dari lambok-lambok namonyo, dari tanah bijo kacang. Ya. Lalu bijo kacang ko namonyo, sayi batun salai, duo batun duo namonyo. Ko saminggu aka ko lah mulai. Ndak ka manti junjuang namonyo. Bako dan sampai itu lah nan minta ateh namo kami nan duo namo kogong. Yo kabalah. Di ma barang tu anu, di ma kabalah. Ateh, kami ateh namo kogong manunggu je di ma, di ma tadi anu, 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 kau. Di ma kayu nak kayu tabang. Junjuangan di ma tak aja jo. Junjuang ko, junjuang ko di anu, di gati. Di gati. Jadi, ba, itu dia nan dipasambungan gitu. Gitu. Kok awak di sana.